Mvula i khou na vhukuma kha vhupo vhunzhi u mona na shango. Kha vhuṅwe vhupo ho no thoma na miḓalo. Mathina pfa zwinzhi nga tsireledzo zwa zwino ri na muambeli wa tshumelo dza shishi fhano Johannesburg, ndi vho Robert Mulaudzi. Vhalaudzi, ndi madekwana, ri khou vha ṱanganedza. Ṱhamusi ṱhamusi tsha u tou thoma muthu anga tama u tou ḓivha uri afha nnḓa tshiimo tsha matsheloni, zwihulusa ro sedza fhano Johannesburg he mvula ya tou thoma u tou shuluwa zwa vhukuma nga matsheloni, tshi hani, vho no ṱanganedza mini u swikela zwino, vho no vhona mini gai? Ya, ro mvula i tshi khou na u bva tsha matsheloni u swika zwino ri tshi khou ḓa hafha studio, mvula i khou ḓi na. Ro tshimbila hafha nga maanḓa fhethu vhupo hafha hune havho ndi ya Mishashani, hune havho uri vhaṱaleli vha thelevishini ya ngei nnḓa vha ḓivha uri ḓorobo yashu i na fhethu vhupo hunzhi huhulwane hune havho ndi ya Mishashani, hune havho uri fhethu hafho ndi kha flood line kana ndi hafha kha lutsinga hune havho uri arali mvula dzo na vhathu vha dzhenelwa nga maḓi. Ndi fhethu ho no nga vho Alexander hafhaḽa Setswetla, ho ya vha na tshiwo nga zwifhinga zwo fhelaho, ṅwana a kumbiwa hanefhaḽa. Ndi fhethu ho no nga vho Kliptown hangei Soweto, hu na river stream ine vha ri Klip Valley. Ri na fhethu ho no nga vho ngafha Ivory Park, Kaalfontein river stream. Naho zwa zwino ri khou sedza maḓi a khou ḓi gonya tshi ya lune arali ni ngori ndavhelelo ndi dza uri ri nga vha na iyi mvula mafhelo aya vhege yoṱhe, zwi amba uri maḓi a ḓo ḓi vha khou gonya. Zwino zwi amba uri ri na mushumo muhulwane uri ri tsivhudze lushaka uri vha ṱhogomele nga maanḓa maanḓa zwine vha khou ḓi ita, zwine vha khou ita zwone vha tshi khou tshimbila, nga maanḓa maanḓa uri vha songo pfukhaukanya hafha vhukati ha dzi river stream kana zwidambodambo hezwi, itela uri kone u thivhela zwiwo zwa uri vhathu vha nga kumbiwa nga maḓi. Na vhana hanevha vhaṱuku vhane vha khou ḓi tamba tamba, kha vha ṱhogomeliwe uri vha songo tambela tsini na hafha milamboni, u itela uri ri kone u thivhela zwine zwa nga itea. Ri si khou hangwa futhi na vhareili vha mimoḓoro, vha lingedze uri vha sie tshikhala tshihulwane kha moḓoro wavho na moḓoro une wa khou tevhela. Futhi vha lingedze futhi uri hafha fhethu hune havha uri ho ḓala maḓi, vha ḓo ḓi wana ṱhamusi huṅwe ri na vhashumisani hanevha vha JMPD vhane vha ḓo ḓi vha vha hone, kana bada yo valiwa, kha ri shumisane uri kha vha lingedze uri vha shumise dziṅwe nḓila, kana vha songo lingedza u pfuka fhethu hune havha uri ndi dzi burohoni dzine dza vha dzo ḓala maḓi, u itela uri ri kone u thivhela zwiwo zwine zwa nga itea muhasho. Ṱhamusi vho sedza vhupo no nga vho Alexander sa zwe vha ambisa zwone, tshifhinga tshoṱhe hu tshi ḓivha na dzi mvula khulwane, vha ḓi gidima vha tshi ya hone u ḓi amba na vhadzulapo uri ḓiṱhogomeleni, itani zwifhio na zwifhio uri ni kone u vhulungea kha dzi mvula dzenedzi. Vha vhona milaedza yavho ine vha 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 tshi khou amba na vhadzulapo vha tshi dzhiela nṱha na, ngauri u ḓo ḓi wana hu tshi ḓivha na zwiwo zwo no nga zwenezwi futhi zwa uri hu na vhathu vho kumbiwaho kana dzi nnḓu dzo kumbiwaho, mulaedza wavho u ya vhuya wa swika kha vhathu zwavhuḓi? Ya, ndi nga ri mulaedza u tshi vhuya tshitshavhani nga maanḓa maanḓa ri khou wana zwikhala zwo no nga zwezwi kha tshumelo dza lushaka, uri ri kone u amba zwo no nga thelevishini na dzi radio, ngo ralo ri khou wana uri milaedza yashu i khou swika, ngori hafhaḽani fhethu vhupo no nga vho Alexander na huṅwe fhethu ho fhambananaho Mishasha, ri na zwitshini zwo ra zwi dzhenisa zwine zwa ri vhidza uri ndi dzi automatic rainfall systems, zwine zwa ri thusa uri ri kone u eletshedza vhadzulapo vha hanefho fhethu vhupo ho imaho ngauri uri vha kone u tsireledzea. Zwino ri khou wana uri na musi ro ṱangana na vha disaster management, ri na luṅwe lufhafha hafha kha tshumelo yashu ya shishi lune lwa vha uri ndi lwa public education, lune lwa vha uri ri vha ri khou eletshedza nga maanḓa maanḓa vhadzulapo uri ndi zwa ndeme uri vha vhe na zwithu zwine vha ḓivhe uri vha ḓiṱhogomelisa hani musi ri na zwiwo zwo no nga zwezwi zwa maḓi kana zwi nga zwiwo zwa mililo, ngo to ralo. So ri khou vhona uri tshumisano yashu na vharangaphanḓa vha tshitshavha u ya nga fhethu vhupo ho fhambanana ngo fhambanana, ri khou vhona ri khou shumisana zwavhuḓi, ngauri arali vha sedza muhashi u bva tshe dzi mvula dza thoma ri tou vha wana zwiwo zwine zwa vha uri ṱhamusi zwi nga tou nga ri nga zwi vhiga. Ṱhamusi thaidzo yashu i tou vha ṱhamusi hanefha kha vhareili vha mimoḓoro, ngori ndi vhone vhane vha vha uri ra ḓi vhona nga maanḓa maanḓa vhareili hanevha vha dzi thekhisi na mabasi, ndi vhone vhane vha vha uri musi mvula dzi khou na vha kombetshedza nga maanḓa, vha wana dzi mabasi aya tshi khou hanganea vhukati ha ṱhamusi dzi buroho hune ra kombetshedza uri ri ye ri vha phuluse, ngo ralo. Zwi amba uri mulaedza washu ndi uri vhareili vha vhuendi ha nnyi na nnyi nga maanḓa maanḓa kha ri ṱhogomele, ri songo kombetshedza u fhira fhethu hune ha vha uri ho ḓala maḓi, u itela uri ri kone u thivhela zwiwo, ngori muhashi ara zwavhuḓi ra sedza zwi amba uri zwino itshi kha inoni khalaṅwaha ine ra vha khayo ndi khalaṅwaha ya dzimvula ine ya vha uri ri ḓo vha nadzo dzimvula almost ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Zwi amba uri ri funa u vha vhathu vhane vha uri ri a ḓiṱhogomela uri ri kone u tsireledzea muhashi na vhaṱaleli vha thelevishini ya ngei nnḓa. Vhalaudzi vha khou amba nga uri vhadzulapo vho vha vhudza mulaedza, fhedzi ndi khou tama u ḓivha uri kha vhone sa muhasho, sa khethekanyo ine ya vha khou shumana na zwiwo na zwithu zwa shishi, vho lugela gai uri vha kone u ṱavhanya vha fhindule arali anga vha na zwiṅwe Zwine zwa nga bvelela vhukati ṋamusi u ya mafheloni ya vhege? Ro dzudzanya uri hangeno hafha Muḓimulilangoma ri na tshiimiswa tshine tsha vhori ndi disaster management center, tshine tsha vhori tshi vha tsho khou angaredza riṋe sa vhashumisani vha public safety ngo angaredza, tshine tsha vhori tshi ḓovha tshi khou shuma haya mafheloni ya vhege yoṱhe. Ri na tshigwada tsha vhathu vho tou pfumbudziwaho vhane vha vhori vha tou rwa zwinwi nga nḓila i mangadzaho muhashi na vhaṱaleli vha thelevishini hangei nḓila, vhane vha vhori na vhone vha ḓo dzula vho ingamela, vhane vha vhori arali hu na zwiwo zwine zwa vhori zwi a elana na maḓi vha kona u swika vha phulusa vhathu vhane vha vhori vho hanganea. Zwiṱitshi zwashu zwoṱhe zwa 30 zwine zwa vhona zwa 30 zwine zwa vhori zwi hafha Muḓimulilangoma zwoṱhe zwi khou shuma. Vhashumisani na vhone mimoḓoro yashu na yone i dzula yo lindela uri arali ha nga vha na zwiṅwe zwine zwa nga itea hanefha vhukati kha mafheloni ya vhege ri nga kona u swika khou ḓivha na tshifhinga. Zwino mulaedza washu ndi uri arali ha nga vha na zwiṅwe zwine zwa nga itea, vhathetshelesi ngei nnḓa vha kone uri kwama kha nomboro i tevhelaho ine ya vhori ndi 011 375 5911, ri a kona u swika khavho hu kha ḓivha na tshifhinga. Ho vhuya hangei murahu ha ḓivha na thaidzo ya uri nomboro dzine dza vha dzi khou ṱoḓiwa kana nomboro dzavho dzine lushaka lwa fanela u vha ṱoḓa khadzo, vha tshi ṱoḓa thuso a vha khou tou fhindulea zwavhuḓi kana zwi a dzhia tshifhinga uri vha wane thuso. Ṱhamusi vha nga ri pfukisana hanefho? Ya, huna nomboro ine ya vha uri ṱhamusi muthu ane ya vha uri haningei vho Bende Mutale o ri ṱalelaho zwa zwino haningei a vho Makuya kana ane ya vha Khayelitsha haningei Cape Town, u a kona u i shumisa ine ya vha uri ndi 10177. Ndi nomboro ine ya vha uri ndi toll free number ine ya vha uri muthu muṅwe na muṅwe ane ya vha Afrika Tshipembe u a kona u kwama vhathu vha tshumelo dza shishi hanefho fhethu kha vhupo hune a vha khaho. Zwino riṋe sa masipala wa fha Muḓimulilangoma Johannesburg ri na nomboro yashu ine ya vha uri ndi 011 375 5911, ine ya vha uri heyo musiku na masiari muhashi sa izwi na vhone nṋe vha tshi nṱoḓa vha tshi ngwana vhusiku na masiari, na hangei kha ḽa tshumelo yashu ya u ṱanganedza dziṱhingo navho vha shuma vhusiku na masiari muhashi na vhathetshelesi. Ri khou fulufhedzisa vhathetshelesi hangei nnḓa uri hai, riṋe tshumelo dzashu ro dzula ro ingamela, ri khou tenda uri sa izwi ya mafheloni ya vhege vhathu vha ḓo vha khou fhethu ho fhambananaho, vha ḓo shumisana na riṋe uri ri thivhele zwiwo zwine zwa vha uri zwi a itea, ngori thaidzo yashu nga maanḓa ndi uri arali ni lushaka lwa ri thetshelesa ri a kona u fhungudza zwiwo zwine zwa nga itea muhashi na vhathetshelesi. Vhalaudzi ro livhuwa ḓuvha matikwana avhuḓi. Mathina avho ndi muambeli wa tshumelo dza shishi fhano ḓoroboni ya Johannesburg vhane vha vha vho Robert Mulaudzi, ri tshi khou sedza mvula dzine dza kha ḓi shuluwa vhukuma u ya mafheloni a vhege.